Kuyamba ndikaleti takhala tikumanena zonena kuti amayi Zamba akuthawa, amayi Colleen Zamba akuthawa safuna akaonekere nawo pa Commission of Inquiry jomwe kuyang'ana za Malis Hotel magayi. Nawo zapezeka zonena kuti I think a few weeks ago analeta kunena ndithu motsindika kuti sindibwerako kumeneko sindidzaonekera kukana ndithu, and now kukuyendano zimphekeserano zonena kuti akutida kufuna mpaka natu agule ka Asylum kujeni ku South Africa kuti akhale kumeneko mpaka nakuyipitsanso dzina la ife aku Malawi kuno atiyipitsira dzina kumeneko. Ikukanga kuti Malawi nde kuti basi inasanduka ya Zikumveka kanga kuti athawa Zikumveka kunoko. Magayi ndofuna ndiupatse nkona update makamaka nkhani zokhuzana ndekuti ndi Malis Hotel komanso Public Pension Fund, ndalama za anzathu ogwira ntchito mboma koma kufunika azalandira ndalama zimenezo akazapuma mboma nde basi ena ake kukazigwiritsa ntchito kagulira cha Malis Hotel kumbali inayonso ndekuti akupindira nthumba ndalama zina. Iti tiyamba ndekuti ndi nkhani yayikulu imene yatibweretsa pano ndi amayi Colleen Zamba. Magayi few weeks ago ndizonena kuti mawiki apitawo amayi Colleen Zamba anapereka uthenga kudzera ndekuti mwa mneneri wawo amenenso ndi lawyer wawo Jefferson Kadzipatike kunena kuti iwo sachoka South Africa ndikubwera ku Malawi kukakhala nawo pa Commission of Inquiry ndi opanda ntchito kwa iwowo. Ndizopanda ntchito zimenezo sakubwera chifukwa chonena kuti iwowotu anapezeka kunotino akutchajidwa kale kwankakale mulandu omwe ukhudza naso ndi zomwezi za ndalama zomwezi nde iwo adzika kambano zichani koti lima akanaiza kuti anasamakayankhule zinthu za milandu. Ali mulandu kale sankakambe zinthu zimenezi zinakale pa koti ziwezo zonkulakwitsa kumeneko safuna kazikambe zimenezo zoyayi nde sapita chani kukakhala nawo pa Commission of Inquiry yo nde mukawuza baba malonderawo komanso anzawo anoyo lipipawo amayi Kaliyati komanso ndara inatu ulinjewo sewo kumenekoko mukawuze kunena kuti no alemba madzi ang'ombo katu ineyo sindibwerako kumenekoko. Jefferson Kadzipatike basi komata wayankhula chimwemwero chili kutsaya kwaketu weyayi andiwuzatu zoteretu ndainuyo mukhaulatu sabweratu kumenekoko chanichani mpaka nakunapezeka zonena chani mayi Colleen Zamba tsiku imene akaonekere sanakuonekere tukuja Commission of Inquiry mpaka na magayi adza Commission of Inquiry anoti magayi ndife mufuna noti pangeno zotani napapa ife ndeti kusowano titipanga manjino fati munthu uyitamwira nakaka ndikachitatu akukana kachitatu kuti azaonekere akukana ali South Africa ko akunena kuti kaya kudwala kaya panga chani kuchoka nthawi imene mpaka zafika pano sakufuna kubwera anzake achina mafuta mwale amene ndekuti no amagwira ntchito ngati ayina Reserve Bank Governor nthawi imene yoyo mulamuliro wacha kwera aita inati ndo anakayankhatu kumene kucha anakanena kuti ifeta kumvani ine murandipitana koyamba sinnapezeke fo chonena chani munthu netu mmadwalatu mota monga thekona enda amachita kuoneka magayi kuti munthu ijana akudwala samaoneka kuti zinali zanoma amaoneka kuti akudwala koma inoti apapa zikomo kwambiri munandimvetsetsa nthawi imeneja pano pabe ngakhale sindupeza bwino komabe ndaona kuti mbwere munthune ndzatani ndzayankhule mbali yanga nde ndabweradi zimene ndikudziwa ine nzonena kuti no mmene amakagulitsoko ine sizinandikhudze chifukwa chonena kuti sindimakhala nawo kubwalo lawo amene amakakambirana zoti agulitsewo ine nnangodabwa kunota inu kodi zinthu zimene muzipanga murani ndipo ndafunso anthu koma anthu sadafuna utani kupangapo kanthu ndenanga ine ndi Reserve Bank Governor iwo ndoti amayang'ana za pension ine sindingakalowerere kumeneko ndekuti khangati kulowera ntchito za inu ake koma kufunsa kondatani ndafunsa ndithu anthu onda amene sadafune kutani kupanga zolongosoka nde ineyo sizondikhudza dzina lake anakaliyeretsa kuti kumenekoko kubwera apa ndekuti kubwera anonso pano mayi Colleen Zamba sakufuna kubwera kuzakhalapo athawa chani nzima imene nzimayi uyu anali nzimayi ndekuti otino ndi amadiwo ena ake otino kuti kamakhala magayi nzimayi wanali opsa kwambiri ndi nzimayi opsa kwambiri. Nawo wapezeka zonena kuti wakana chonchi jeti mawiki apitawo kunoti sakakhala nawo pa Commission of Inquiry manager kuchoka ku parliament anena kuti akhala basi ndaona kuti apanga motani kuti agwiseno ntchito mphamvu zimene commission imapatsa chifukwa chonena kuti public account committee ndiyoti pakhala pasidwanso mphamvu zina zake kuti mwina mayi kapena mwina kayakhoza kututa kaya ndi polisi kaya ndi chana akamuseze komweko padzatu abwera amati Ndipo international police imene imagwira ntchito pena paliponse posatengera zonena kuti uli mdziko liti kuti kapena kugwiritsa ntchito Ndipo zikhala motani komana akunoti akukhala pasi kulingalira bwinobwino la chiganizo chawo azipanga motani. Nawo kwapezeka zonena kuti nkhani iso padza ndikumanena kuti zogwirika ndi mphekesera ndikuti timadzita kuneneti nkhani iyi ndionena kuti ndi mphekesera komano magayi mukapsaphatikiza zinthu eti
muzono zoni ndo masamu pena pakete kani mwina make palikena kake mwina ntufake ndayibwereseti amayi Colleen Zamba zikumveka zonena kuti ku South Africa sali kuchipatala iya of course beno ndine tudzozo noti nzimayi ndikathyali akubisala kumene koko akuti ku South Africa amayi Colleen Zamba sopano akalemberano Asylum magaye kwa anthu amene sitikuidziwa anthu amene muli South Africa ndiye mukuidziwa bwino nkapepala kanu kokondedwa kapene mafuna mtakhala nako ndetu Asylum ndikapepala kamene kamampatsano nzika yobwera yoti nosiya dziko limenelo imapatsidwa ndiye kuti no kapepala kamene koko ngati no chilolezo choti no ikhoza kumakhala mdziko mujamu momasuka no tsopano ndamakalembera kuja ndiye kuti ku Home Affairs kumene amayang'ana za nkhani zimenezi basi ndama akapezeko zoti akalembera kumene kuja adzamapanga approve ndiye kuti amakhala ndi kapepala ano ngati chilolezo chokhalira mu dzikomo fa mdziko ukuyenera ukhalemo ndiye kuti pazifukwa zingapo either ndiye kuti ndiwe mlendo visitor ukuzangopanga kapena ndiwe business person amene sokhoza kukhala ngati mwa visitor fati ungobwera zangopanga business yako otuluka mdziko muja kapena apo ndiye kuti no ukubwera zakugwira ntchito ndiye kuti umakhala ndi work permit chilolezo choti ukugwirira ntchito ndithu kumene koko kukhala mdziko menemo komanso ngati siziti choncho umatokhala ndi study permit ndiye kuti umakhalanso ndiye kuti uli ndi chilolezo choti wabwera uzaphunzira ngati mwana wa sukulu umathanso kukhala momasuka khala ndi kualembera bwinobwino ndiyeno anapanganso ndiye kuti kaijeni kamene ka provision kamene kunoti ndiye pali ena akabwera kuno ndiyeti athamangise tikagwira tikasiye kulindera kuja ku prison akati atulukenso tikagwireso kachikena iyayi amene tawuzeni zonoti mukufuna kugwira ntchito kunete ndipo mugwira ntchito talemberani nonso pano kagawo kanu kakhale kuona kuti muzitokhala ndi chilolezo choti noti no muzitha kukhalamo mudziko muno bwinobwino koma ndiye kuti no mukuyenera mulembere kuti kujaso ifenso ngati Home Affairs ngati dziko tikuyenera kudzozona kuti wakuti amakhala mudziko muno wakuti koma si nzika ya kudziko lino zinthu ngati zimenezo ndiye akuti no amayi Colleen Zamba amene wawa sopano akuti akalembera Asylum imeneyo nawo sizokhazo yayi pomayilira DPP ndi anthu ovunda zochitika zawonso kusadzatu muli nyasi za anthu kuti amaganiza kaya ndichani kaya amaganizira kaya mutu kaya muli mamina okhaokha alipo fanzina yake ya DPP komweko akuluakulu kwapezeka zonena kuti akuti malinga ndi mphekesera ndi ukambatu pano matotsemekeza oti mphekesera izi nzoona akunena kuti malinga ndi mphekeserayo ndoti amayi Colleen Zambawa anapezeka zonena kuti no anapanga zoti no akalembere kaya kubomako kaya kupereka kakachinyengo kwakuluakulu ena akaboma kumene kwa DPP nkuwapatsa kuti kaya ndi 3 billion manager malawi kwasa kuti no ndiye kuti amuteteze nzimayiyu kuti no ndiye kuti no asakumane ndi zokhoma ngati akutuluka mdziko muno musewale ero paja usanatuluke ukuyenera ndiye kuti utani ukuyenera utenge zilolezo ndi ku khoti zinthu ngati zimenezozo komanso yewo lipa belo ndiye kuti no passport zako zikuyenera zikhale zili m'manja mwa polisi ku area 30 zili kuti no passport unayipeza bwanji kuti unotuluke upite kunja mukuona no majeni osewa maluphozo osewa wawa mukazaona to pano pati mangofuna kumangofusa mafuso mukuona izi mukuona bwa zikho zokhala rumotere ino mukuona bwanji ndiye mukuona no kuti muliti magapu mumoti magapu passport anatuluka nayo bwanji amadwala ndi amayenera afufuzidwe bwinobwino ayezedwe bwinobwino amadwala adi nzimayi ifefe tinangozindikira nzimayi ujali kunja zoteka bwanji nzimayi kupita kunja kodi no mukuona kuti madokotala anatsimikiza zoti munthu yakudwala nanga kumene koko kodi munango mutuletse kuti apita mayembekezo kuti kuneko sangathawe nawo panopa munthu ujali kumene koko nthawi yonseyi kuti muti akudwala nthenda yanji osadziwika kuti muti apa ndimene akuyankha kuti yayi sindingabwera uzakhala nawo pa commission of inquiry imeneyo ndiye mufunanso umboni wanji popeza munthu akuyenera kuyankhula ika sindingabwere kumene koko ndimene itu magayi anyways magayi ndimalize ndikuyenera kuti no use of investment amene watunda amene anapezeka zonena kuti anagula ndi kuti no Amalis Hotel aja kuigulitsa anayigulitsa pa ndalama zokwana ndi 200 chakuti billion amene wa use of investment anakaonekeraso ndi kuti no ku account imene public account committee kuti akafusidwe mafuso koma amakana kuti no kuti sakufuna kuti no akaoneke live akuti safuna afusidwe mafuso live ndi paka kumene kuja kuna chema kwambiri amene amayimira mkulu wa ndi kuti no public account committee amene amuyimira baba malondera yemwe dzina lake ndi kuti ndi Tulenje Muluzi mwana wa Abakiri Muluzi wangomuthamangitsamo runkulu ameneyo amene akuyimira use of investment kuti out ndisana kupatse matheje tuluka panopa zopuse fesiri ufuna
faya kunoti ya ineyo sindikufuna ndionekere pa kamera ndikapita pa live inde kuti no ineyo chiopsezo mukuziwa kale pajama pangakili napo andigwira anthu andipanga kazato nde chitetezo changa sichili pabwino chonde mungu ndikufuna tingokambirana kumbali aone kuti kumbali kutino iwo ufuna kuteteza chitetezo chakwete ifenso tili ndi ntchito imene tikuyenera kuyiteteza pano amalawi anatituma ndipo tikufunikanso tigwira ntchito imeneyo kuti otino amalawiwo aone kuti tidatuma anthu oyenerera out komabe wapereka zima statement zake zimapepala zimene amafuna awerenge mmene mwazipereka nde kumenekonso ku public account committee anena kuti auna mmene angazitire ndi nkhani imene iso ya Yusuf Investment Limited kuti kodino athana nawo motani komano zomwe zikuchitika ndi zimenezo akuluakulu akuti